Oppo menjadi salah satu brand ponsel ternama asal Tiongkok yang perannya dalam meramaikan pasar smartphone di berbagai segmen patut dipertimbangkan. Hal itu tak lepas dari beberapa teknologinya yang begitu mumpuni pada tiap produk yang diluncurkannya, baik di segmen pemula hingga ke segmen flagship. Nah, di awal bulan ini, kabarnya produsen asal negeri tirai bambu berencana untuk merilis satu lagi perangkat premium terbaru, yakni OPPO Reno7 Pro. Yang mana, ponsel ini diklaim merupakan flagship penerus dari Reno6 Pro, dengan membawa beberapa kelebihan dan kecanggihan fitur, yang sangat fungsional dan begitu canggih. Di antaranya, seperti layar AMOLED seluas 6,55 inci, dan sistem operasi OS Android 11, sebagai bagian dari spesifikasi yang akan dibawanya. Bahkan, tak lupa 4 kamera utama dengan sensor utama 50 megapiksel turut hadir sebagai teknologi utama yang akan diandalkan oleh Oppo dalam menarik konsumen. Ini tentu menjadi momen terbaik bagi Oppo dalam menyambut akhir tahun 2021. Lantas, apa saja fitur yang akan dibawa oleh perangkat cerdas berbasis Android 11 ini? Pertama dalam pembahasan mengenai spesifikasi Oppo Reno 7 Pro ini, kami akan mengajak kalian untuk mengulas dari sisi desain bodi dan tampilan layarnya. Secara tampilan, desain bodi yang diusung oleh ponsel ini terbilang sangat elegan dan mewah. Tentu saja, hal itu tak lepas dari gaya rancang bodinya yang dikonsep begitu matang. Kemewahan sisi bodi dari spek Oppo Reno 7 Pro ini juga turut didukung karena penguntukan rangka berbahan aluminium yang sangat kokoh namun ringan. Di sisi lain, dimensinya juga tampaknya cukup ideal. Ponsel Android buatan Oppo ini mengusung gaya rancang yang sangat khas akan flagship modern. Sementara itu, untuk soal penampilan depan, mekanisme visual yang diusung HP Android premium ini akan diterapkan dengan mengandalkan tipe layar. AMOLED 90Hz seluas 6,55 inci. Di mana layarnya memiliki rasio yang sangat luas, yakni hingga 90%, sehingga membuat penampilan visual pada sisi depannya semakin tampak terkesan atraktif dipenuhi dengan layar. Tak hanya itu saja, bahkan layar pada Oppo Reno 7 Pro juga memiliki kemampuan resolusi tinggi hingga Full HD+. Dengan HDR 10+ yang mampu menciptakan performa visualisasi secara lebih menarik dan tentunya tajam nan jernih. Sedangkan untuk melindungi bagian layarnya, Oppo telah memasang pelindung berupa Corning Gorilla Glass yang sangat ampuh dalam menjaga layar depannya. Performa pada spesifikasi Oppo Reno 7 Pro ini turut menjadi bagian yang akan kami ulas. Mengingat berkaitan erat dengan kinerja yang dihasilkan oleh perangkat premium ini. Masuk ke jeroan, chipset yang diandalkan oleh spek Oppo Reno 7 Pro, yakni tipe Snapdragon 888, yang mana merupakan chip generasi terbaru garapan Qualcomm. Chip yang dibawa HP Android Oppo terbaru ini merupakan generasi modern dengan proses fabrikasi 5 nanometer yang sangat berpotensi untuk meningkatkan performa kinerja tiap komponen namun tetap memiliki kontrol daya yang hemat. Belum lagi dengan kemampuan Snapdragon 888 sendiri yang menawarkan peningkatan pada sistem jaringan 5G untuk menjamin sinyal yang kuat dan kecepatan akses internet tinggi. Sementara itu, manajemen RAM-nya sangat mumpuni dengan dua varian berkapasitas RAM 8 GB dan internal 128 GB, RAM 12 GB dan internal 256 GB untuk mendukung sistem multitasking secara lebih responsif. Di samping itu, performa dari tiap komponen yang diusung oleh Oppo Reno 7 Pro ini akan didukung dan terintegrasi dengan sistem operasi OS Android 11. Sebagai ponsel yang dikenal akan kecanggihan kameranya, Tentu saja sektor fotografi pada spesifikasi OPPO Reno7 Pro ini, menjadi keunggulan tersendiri. Karena, pada ponsel cerdas berbasis Android ini dipastikan bakal menyematkan sistem kamera canggih dan mumpuni. Yang mana, masing-masing lensa memiliki resolusi tinggi, yaitu, kamera utama 50MP, telefoto, ultrawide, dan makro. Keempatnya, Saling terintegrasi dengan dukungan fitur LED flash, HDR, dan panorama untuk menghasilkan gambar foto yang memiliki tingkat kejernihan sangat optimal. Apalagi pada kamera belakang dari Oppo Reno7 Pro ini, berkemampuan merekam video 4K dengan dukungan fitur gyro Ace sebagai stabilizer otomatis yang berfungsi untuk menjaga kestabilan ponsel saat merekam video di satu sisi. Oppo juga menawarkan satu kamera depan beresolusi 32 megapiksel yang mana juga turut disertai fitur gyro ace juga. Tentu saja, dengan kecanggihan mekanisme kamera pada Oppo Reno 7 Pro, para penggunanya dipastikan bakal mampu mendapatkan hasil foto yang sangat profesional dan memiliki kualitas tinggi layaknya foto kamera DSLR. Fitur konektivitas pada spesifikasi Oppo Reno 7 Pro ini turut menjadi bagian yang tak bisa kita tinggalkan begitu saja Di samping itu, tak lupa ada Bluetooth 5.2, koneksi NFC, USB Type-C 3.1 dan USB OTG turut dihadirkan untuk memberikan akses koneksi yang jauh lebih lancar, terutama saat diuntukkan untuk transfer data atau file antar perangkat Akan tetapi, sayangnya pada Oppo Reno 7 Pro ini sudah tidak disediakan fitur lubang audio 3,5 mm sebagai lubang headset sehingga kalian harus menguntukkan headset bluetooth ketika akan mendengarkan musik. Sistem baterai yang diusung oleh spesifikasi Oppo Reno 7 Pro ini juga terbilang sangat mumpuni dan fungsional. Sedangkan, untuk dayanya sendiri, baterai pada Oppo Reno 7 Pro ini memiliki kapasitas sebesar 4500 mAh yang menurut kami sudah ideal untuk menjamin kebutuhan daya, dari tiap komponen selama 12 jam. Sementara itu di lain sisi, tak lupa fitur pengisian daya cepat 120 Watt, dan teknologi SuperVOOC 2.0 khas OPPO, turut disematkan sebagai pendukung baterai, saat mengisi daya secara lebih efektif dan juga efisien. Tak hanya soal spesifikasi, yang dibawanya saja, dalam pembahasan ini kami juga turut membahas informasi soal harga OPPO Reno 7 Pro terbaru. Namun, berdasarkan sumber yang kredibel, tim kami menemukan harga dari OPPO Reno 7 Pro yang akan rilis ke China dengan harga Rp39.990 India atau sekitar 7,5 jutaan rupiah untuk varian terendahnya RAM 8/128 GB. Sepertinya Oppo Reno 7 Pro Plus versi China akan direbranding menjadi Oppo Reno 7 Pro ketika nanti masuk ke Indonesia. Akan tetapi, perlu ditegaskan bahwa informasi harga Oppo Reno 7 Pro masih versi Chinanya saja. Ketika masuk pasar Indonesia, harganya akan berubah sewaktu-waktu. Namun, yang jelas Oppo China akan merilis smartphone terbaru mereka pada November tahun 2021. Sekian pembahasan dari kami mengenai spesifikasi, fitur, dan harga yang ditawarkan oleh Oppo Reno7 Pro. Semoga bisa bermanfaat untuk dijadikan bahan referensi bagi kalian semua.